Yes, mwongeye kwirwa neza abakunzi badukurikiye. Tubifurije umunsi mwiza. Ahangaha tugiye kubagezaho amakuru ashyushye. Aya ni amakuru yabaye ku munsi w'ejo aho imodoka itwaye abagenzi yavaga Nyabugogo yerekeza i Musanze. Ahangaha hari tariki 12 z'ukwezi kwa kabiri. Aho imodoka yari itwaye abagenzi bagera kuri 51 igiye i Musanze iza gukora impanuka. Abazi imihanda ijya mu majyaruguru murabizi kuva Nyabugogo ujya i Musanze urazamuka agenda ukagera Giti cy'inyoni ukazamuka, hari ahantu hazamuka cyane ukagenda ukagera aho bita za Kirenge. Hariya muri kariya gace niho ino modoka yo muri kampani ya International yaje gukora accident. Rero murabizi hari ahantu hari imisozi ihanamye, imodoka irabirinduka imanuka hepfo cyane mu ishyamba kugeza ubwo yageze mu mubande. Yagize mu mubande rero yashwanyaguritse nk'uko mubireba ku mashusho yanyu. Iyi modoka abagenzi bose ari twa 51 baravuga ko abagenzi bagera kuri 20 bose baje guhita bitaba Imana. Abandi basigaye bagiye bajyanwa mu bitaro bitandukanye aho bagenda bakurikiranwa n'abaganga batandukanye. Ahangaha leta y'u Rwanda irafata mu mugongo ababuze ababo muri ino mpanuka, ariko ikanavuga ko igomba gukora ibishoboka byose ikagenda itanga ubutabazi bw'ibanze cyangwa se ubufasha kuri iyi miryango yagize ibyago by'impanuka. Si ibi gusa rero tubabwira, tugiye no kubabwira impanuka 7 zagiye zihitana abantu benshi mu Rwanda mu minsi navuga ko ishize. Nk'igihe twafata nka rondi y'imyaka 10 tubashyikiriza mu ncamake impanuka zagiye zihitana abantu benshi. Ariko cyane cyane ino mpanuka yabaye ku munsi w'ejo niyo mpanuka nakwita ko yahitanye abantu benshi. Hano turagaruka ku cyegeranyo cya OMS. OMS ivuga ko mu Rwanda hagiye haba impanuka zagiye zihitana abantu benshi cyane. Ahangaha turi nko muri 2018 icyegeranyo yagiye itanga icyegeranyo cyo yuko abantu 27.9 ku gihumbi aribo bagiye bitaba Imana mu bipimo bigenda bigaragara. Ahandi igatanga 8.3 ku gihumbi mu bihugu bigiye bikize. Ahangaha bagiye bagereranya ku mpanuka yagiye iba mu Rwanda ndetse no mu bihugu bikize. Hano ni mwaka wa 2018 nibyo OMS igenda igaragaza. Ahangaha bigaragara ko bafashe ingamba nka leta y'u Rwanda kuva muri 2018 yatangaje ko yagiye ishyira kamera ku mihanda zigenda zirinda imivuduko kugira ngo bagende bagabanya impanuka zo mu mihanda. Ibi ni ibigaragara ku mihanda myinshi mu gihugu cy'u Rwanda, mwagiye mubona ko bagenda bashyiraho amakamera atandukanye kugira ngo accident zigabanuke. Tugaruka ahangaha mu mwaka w'ibihumbi 2014. Tutaragera mu 2014 ariko hari impanuka yabaye muri 2022. I Kigali hano habera impanuka y'ikamyo ivuga ko yahitanye abantu benshi. Nayo iyi kamyo yahitanye abagera ku 10. Ikamyo igikora accident yahise ihitana abantu bagera ku 10 direct. Ino kamyo nayo yahitanye abantu benshi cyane. Turakomeza nk'uko OMS igenda ibigaragaza. Ahangaha muri Nyakanga naho mu Rwanda habereye impanuka. Toyota Yasi yari itwaye abagenzi bagera muri 15 mu murenge wa Kiziguro hano mu karere ka Gatsibo. Hano naho bigaragaza ko abantu 715 naho muri 2014 bahise bitaba Imana. Ikomeza nabwo igaragaza naho izi mpanuka tugeze muri 2016. Hano naho abagenzi 10 nabo bitabye Imana mu modoka yari itwaye abagenzi 8 ishami rya Horizon Express yikizaga Musambira mu karere ka Kamonyi. Hano 11 bahise basiga ubuzima. Ahangaha naho twatuzi 10 ariko 11 hari ku itariki ya 10/2016 Ukwakira. Abagenzi 11 muri ino modoka itwaye 28 bahise bitaba Imana.
Turakomeza nk'uko bagenda bigaragaza Gicurasi ku itariki 5 na 17 imodoka ya kampani nayo Kigali Safari yagonganye n'ikamyo ku musozi wa Shyorongi. Ahangaha naho ni hariya tukomeza tuvuga hakomeza habera impanuka hano i Kigali. Irabirinduka igera mu kabande nk'uko mwabonye iriya nayo yabirindutse. Abantu 15 bahise bapfa. Nabo 15 bahise bitaba Imana nk'uko bigaragara hano hari ku itariki 5 Gicurasi 2017. Ikomeza nabwo igaragaza imibare hano muri Nyakanga ku itariki 7/19. Imodoka ya Toyota Coaster itwara abagenzi yakoze nayo impanuka mu murenge wa Bwishyura i Karongi, irenga umuhanda igwa kure yawo yica abantu 11. Izi ni impanuka zigenda zigaragara nk'uko mugenda mubibona. Ahangaha naho tugeze muri 2020 Gashyantare naho hari ku itariki 2. Imodoka yari yikoreye ibiti yagonze izindi ku muhanda wa Kigali Muhanga, hapfa abantu 7 hakomereka abagera ku 10. Nk'uko bigaragara izo nazo ni impanuka zo mu muhanda. Dukomeza tugeze muri 2022 nk'uko bigaragara mu Kwakira hari ku itariki 10. Iyi nayo yari ikamyo yo mu bwoko bwa hoho yamanukaga ahazi nko kuri Yamaha ku Muhima muri Kigali. Abahazi murahazi iyo umanutse hariya ku Muhima hamanuka. Naho yishe abantu 6 barimo wari uyitwaye n'abanyamaguru 5. Niyo yaherukaga kwica abantu benshi icyarimwe mu Rwanda. Uko mubizi iyo mpanuka yaravuzwe cyane, abantu benshi barayizi. Turakomeza hano muri 2005 hari mu kwezi kwa Gashyantare ku itariki 2. Habaye impanuka yabaye ari kuwa 2 i Rusiga mu karere ka Rulindo, ahitanye abantu 20. Niyo kugeza ubu imaze kwica abantu benshi icyarimwe mu mwaka irenga 10 ishize. Iyo niyo mpanuka yabaye ku munsi w'ejo 2025 muri kuno kwezi ihitana abantu 20 bose bahita bitaba Imana. Nk'uko twabivuze rero abayobozi bari gukomeza batanga ubufasha ku miryango yagize iyo mpanuka, ibihanganisha ko ibyo bintu bari kugenda bakurikirana uko bikwiye, uko izo mpanuka zagenda zikomeza zigabanuka. Nkuko twababwiye rero hano muri 2018 impanuka zo mu muhanda zishe abantu 593. Kino ni icyegeranyo cya OMS nk'uko bigaragara. 2019 zica abantu 673. 2020 zica abantu 629. 2021 zishe abantu 655. 2022 zica abantu 687. 2023 zica abantu 555. 2024 zishe abantu 350. Ahangaha ni impanuka 7 mu myaka 10 ishize zagaragaye mu Rwanda zahitanye abantu benshi. Ibi tubikomoje rero ku mpanuka yabaye ku munsi wo kuwa 2 ku itariki 11, aho ino mpanuka igaragara ko yahitanye abantu benshi kandi mu gihe gitoya. Ahangaha rero dukomeje kwihanganisha imiryango yabuze ababo kandi tubabwira ko bakomeza kugira umutima ukomeye, dukomeza no kubasengera. Murakoze, mukomeze mukurikire amakuru mashyashya tubagezaho isaha ku isaha.